Nos ta tin bishita awe di un meneer di Economische Zaken di Rijksdienst, zeg maar. Anto ku Pieter van Baren, ku ta di Agricultura tambe di Rijksdienst. Nan a pasa serka nos pa wak kon nos ta biba ku agrikultura aki na Boneiru, serka nos aki na Punta Blanco Chicken Farm òf Punta Blanco Farms NV. Anto ya, pa wak kon nos ta traha aki nan. Kon a bai ku e bishita aki? Ki bo ki bo san por a saka for di e bishita akinan? Wèl, mi a haña e bishita hopi bon. Mi ta hopi kontentu ku nan mes a aserká nos tambe, despues ku nos tambe a aserká nan un par di bia pa bin. Pero e bia aki Peter mes a bisa e ke bin ku e hefe aki di Che pa mira kinanan. Tuma haña great pa nan bin, ya nan ta haña un bista no kon nos ta hasi nos trabounan akinan. Anto ya pasobra hopi hende tin bia ta pensa van nan no sa kon un proses di e webu ta pasa prome ke yega den supermarket. Ta hopi trabou tin ke men di hopi kos di ku ta kom kijken derbij prome ku e webu yega den supermarket anto ya nan a duna nos algun informashon di kosnan ku nos por hasi otro of hasi mas mihó anto eseinan semper ta welkom. Kon ta ke planesnan pa futuro pa e chicken farm? E planesnan pa futuro pa chicken farm e planesnan t'ei nan ta hopi konkreto awor aki. Nos tin bijvoorbeeld ku nos ta bai inová, traha algu nobo pa nos galiñanan tambe ku ta produsí nos webonan pa nos, nan ta biba felis, nan ta produsí webo pa nos, nos ta kuida nan bon, ke men di e planesnan ta esi. Ok, papiando di e galiñanan biba felis, tin papia den komunidat ku e galiñanan di bosnan no ta wòrdu bon kriá, ki tin di bèrdat esaki? Ya, ta asina bèrdat ku a yega na mi oido via di algun gangen, zeg maar, ku tin hende ta pensa òf bisa òf hasi mal propaganda over di Punta Blanco Farms, ku nos galiñanan kisas no ta biba bon, ku nos no ta produsí nos webonan bon, ku no ta webo di kome, ku kiko kiko. Pero, ya, esei ta un kos ku ta hopi negativo over di Punta Blanco Farms NV. I ta un kos ku ya eigenlijk bo por bai un diskushon mundial over di dje. Pasobra bijvoorbeeld na na Hulanda tin bepaalde standaardnan ku e galiñanan tin ku biba na dje. Eseinan ta reglanan ku nan a bin kuné despues di sierto tempunan. Anto e hendenan haña nan chèns pa nan ontwikkel un sistema bijvoorbeeld di scharrelkippen ku pa pone scharreleieren loke kual nan ku nos tambe tin, nos tambe tin scharrelkippen aki nanan. Anto ya, no ta asina ku nos galiñanan no ta wòrdu bon kuidá, paso mi ta kere esei ta mas un un wega ku ya por ta un sierto konkurensi òf algu. Ku nos ku ke manera bringa nos komo un un empresa boneriano ku ta eksistí di mas ku sesenta aña kaba. Anto mi ta haña un tiki malu òf negativo, anto mi no gusta e tipo di weganan ei. Mi ta preferá algu serio òf konkreto.